lagi kan. Nah ini dia klaksonnya. Ini ya klaksonnya udah kosong, makanya klaksonnya dia nggak suara lagi. Yang punya udah bawa ke bengkel tapi nggak dapat. Ini yang terjadi, kabelnya kosong akibat terlalu kuat mengikat ini, dia akibatnya cepat putus. Jadi klaksonnya tidak bisa hidup. Alhasil terpaksa kami buka tadi, kami cek semua menggunakan akpometer. Alhamdulillah ini udah dapat yakinnya. Sekarang kita langsung pemasangannya untuk kita tes apakah klaksonnya udah normal kembali. Ingat, kalau klaksonnya tidak bunyi lagi, jangan langsung kita ganti ini ya. Alangkah baiknya kita periksa dulu. Biasanya kabel yang coklat yang ini dia sering putus di dalam ya. Jadi akibatnya nggak bisa suara lagi dah. Oke. Ya kan bosku. Nah, coba kita tes. Oke, sudah normal. Oke. Sekarang langsung kita pasang lagi untuk kita tutup lagi kabel-kabelnya semua, dan untuk kita tutup ini klakson pun udah oke lagi. Jangan lupa subscribe channel kami Matic Service Baca. Tinggalkan komentar untuk bertanya tentang Matic yang Anda dapat keluhan. Nah ini dia sering putus karena dia biasanya dia pengikatnya di sini, lama-lama dia tergesek, jadi penyebabnya dia bakal putus. Nah, akibat ini dia sering putus yang coklat ataupun biasa bisa terjadi yang warna pink ini. Yang pink ini untuk masa body, yang coklat ini pengapian api dari baterai. Oke, sekian dulu ya. Assalamualaikum. Oke, ini dia mekanik kami dari bukan kaleng-kaleng, Hasbi spiritual ini ya. Dari Padang Sinimpuan.